Okay, hello, sikla rokno jotono sari kaham. Chini UTF free coaching class ni bagwi chwng thangnai koyek din swkang kaisa notice rwmani chini Facebook page o. Phiyaba aboni next day hwnkheno election, election bai kwrwnglaiwi yaksi yagra bulai toklai walai suklai. Aboni kwcharo chini notice rok akorok bebakno abo buini mokolo kwlailiya na, abo mokolo kwlaimani yagulo phano thik abo hai khe chwrairok, chini siklarok o samungo abo hai khe bwkha rwi manliya na. Abono uansugwi chwng tini haino hai last notice chwng rwui tongo. Norok jara UTF ni free coaching class o attend khlainani interested, tai serious candidate rok norok khwna salsa jora mannai kho, khwna sapungo norok je muchungnai rok registration complete khlainani Saturday phung 7ta ni simi chini online class chengnani thangnai. Tabuk swk jora chini 100 jona target nawi chwng registration nawi tongmani, 50% phano chini registration complete wngya kho. So norok sikla rok jodi interested hwnkhe bo khwna sapung norokni yago jora tongo. Nangmani details norok WhatsApp khlaiwi, norok online no registration khlaiwi, Saturday phung 7ta ni simi chini UTF ni je free coaching class no norok attend khlai manbainai. Interested hwnkhe bo norok norokni registration details kisa rohor baino. Hambai.